Kembali lagi bersama channel kakak ya. Di sini kakak lagi ada di padang pasir. Ini kakak sekarang lagi ditugaskan untuk mencari mobil sport. Tapi teman-teman, mobil sportnya ini kakak sekarang lagi mau mencari mobil sport yang hilang di gunung pasir teman-teman. Jalannya terjal ya tuh. Terjal banget. Oke teman-teman, sekarang ikuti kakak ya spotnya. Oke, ayo kita mulai. Jalannya terjal teman-teman. Ada batu nih teman-teman. Mana dulu ya? Sini ya. Ada batu gede nih. Mundur dulu. Oke teman-teman, kita mencari ke arah sini dulu. Oke, mudah-mudahan ketemu ya. Hendaknya ini ada 6 mobil sport yang terjatuh teman-teman. Ini teman-teman, ada mobil sportnya. Lihat dia ternyata. Sekarang kita angkat dulu teman-teman mobil sportnya. Kita angkat dulu teman-teman. Oke, kita angkat. Oke teman-teman, ini mobil sportnya udah satu diangkat nih. Kita simpen dulu mobil sportnya. Ini Hot Wheels jenis sedan teman-teman. Oke, kita majuin dulu ya. Ini masih bagus teman-teman. Ternyata itu kayaknya ada satu lagi teman-teman. Oke. Deket nih teman-teman. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Banyak batuan teman-teman. Ini gede sekali ternyata teman-teman. Kita dorong dulu teman-teman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Teman-teman, berat sekali ini, agak gede teman-teman. Oke teman-teman, kita buka dulu teman-teman. Sekali. Ini bagus sekali nih. Wow, keren. Oke teman-teman, ini satu lagi udah diketemukan. Ini baru 2 teman-teman, baru 2. Oke, kita cari lagi. Ayo, kita simpan di sini ya. Kita tutup dulu pintunya. Nanti takutnya ada ular masuk, teman-teman. Oke. Wah, ini jalannya nanjak sekali, teman-teman. Wah, mobilnya nanjak dulu ya. Teman-teman, semoga cepat kamu ya. Yang satunya lagi ya. Oke, kita lihat dari atas. Oke. Nah, sekarang kita lihat gimana mobilnya. Kok nggak ada ya? Wah, itu apanya itu? Itu satu lagi teman-teman. Oke, kita deketin dulu ya. Oke, kita tarik. Wah, ini mau jatuh ini. Harus ditarik ini teman-teman. Oke teman-teman, karena ini posisinya di tebing, jadi kita harus pakai tali untuk mendereknya. Doakan ya, semoga mobilnya cepet keangkat. Oke, 1, 2, 3. Yuk teman-teman. Berat sekali ini teman-teman. Berat sekali ya. Doakan ya, semoga cepet keangkat. Oke, sekarang mobilnya di atas teman-teman. Ini jatuh sendiri teman-teman. Oke, kita parkirkan dulu di sini. Ini baru ketemu, ini warna pink teman-teman. 1, 2, 3 teman-teman. Oke, baru 3 nih. Oke, baru 3. Kita cari lagi. Ayo, kita cari lagi teman-teman. Mohon doanya ya teman-teman. Oke, sekarang kita cari lagi yuk, keliling-keliling. Di mana ya? Ini di mana? Nggak ada. Apa itu ya? Itu teman-teman, yuk kita dekati teman-teman yuk. Udah
4 teman-teman. Kita cari lagi. Wih, ternyata ini kebalik lagi. Kita dorong lagi teman-teman, ayo. Oke, kita dorong dibalikan dulu. Wih, ini ada gambar Spiderman teman-teman. Bagus, kita kembalikan lagi ke temannya ya. Maju dulu. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share ya.